Ծնունդի եւ ամանորեան հաւաքները կը շարունակուին հայ կեդրոններէն ներս։ Այսօր Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է Մոնթրեալի հայ կեդրոնի Աւետիս Ահարոնեան սրահի մէջ, ուր տեղի կ'ունենայ Համազգային Քեպէգի Սանահի մասնաճիւղի կազմակերպած աւանդական տարեկան ամանորեան հաւաքը։ Շատ խանդավառ է մթնոլորտը, պատրաստուած էր գեղարուեստական յայտագիր մը, ուր հանդէս եկաւ Համազգայինի Քնար երգչախումբը, եւ կային նաեւ շատ հետաքրքրական խաղեր, երաժշտական խաղ, պարի մրցոյթ եւ շատ մը այլ անակնկալներ։ Գիշերուայ ընթացքին այսօր նաեւ պատուեցինք երեք համազգայնականներ, որոնցմէ էին Արտեմիս Մկրտիչեանը, Ատոմ Մալխասեանը, ինչպէս նաեւ Կարպիս Փալանճեանը։ Այժմ տեղի կ'ունենայ ոչ պաշտօնական բաժինը, ուր ամէն մարդ պարի լծուած է, ինչպէս որ կը տեսնէք, մնացէք մեզի հետ։ Այսօր երկու երգով մասնակցեցանք, ուզեցինք իրենց մեր կոնսերէն մի քիչ համը տալ, որ այս տարի պիտի նուիրենք Խաչատուր Աւետիսեանի, որ շատ ճոխ երգեր են, Կռունկներ, Տաւիղ եւ այլն, Հայաստանի ջուր, շատ հարուստ պրոգրամ մըն է, իսկ աւոր անակնկալներ ունինք մեր կոնսերի մէջը, որը պիտի նուիրենք նոյնիսկ Մայքլ Ջեքսոնին, շատ նորութիւն կայ այս տարի, ուրեմն շատ գոհ ենք։ Նախ հարցումը։ Գիշերն անուշ է երգին մեր ունկնդրած բաժինին մէջ քանի՞ անգամ բառին, տառին հանդիպեցաք։ Բրավո, բրավո, բրավո։ Եվա, շնորհակալ ենք։ Փիցցան ինչու համար էր։ Քանի՞։ Ասի ձեզի արթուն պահելու համար է, որ նայեք որքան խմել էք, որքան կը հաշուէք, որ աս հարցում չի կայ, անանկ։ օր էր, լաւ անցաւ կազմակերպչական գետնի վրայ։ Որոշեցինք մի քանի պզտիկ փոփոխութիւններ ընել, ընդհանրապէս պատուոյ անցք ունենանք, երեք հոգի կամ երկու հոգի, ինչ որ ըլլայ, ընդհանրապէս ետեւ ետեւի կ'ընենք, այս տարի որոշեցինք, օրինակ, գիշերուայ ընթացքին զատել իրարմէ, խաղեր խաղցանք, Սարգիս Նոխուտեանը եկաւ խաղերու շարքին, ընդհանրապէս Ատոմը թամատանը կ'ըլլայ, այս տարի Սարգիսին մօտեցանք, Սարգիս Նոխուտեանին մօտեցանք, որ ինքն ալ խաղ մը աւելցնէ եւ երգերով խաղ մը մեզի ներկայացուց, շատ-շատ հաճելի էր։ Երգչախումբը երկու երգ երգեց, համը բերաննիս ձգեց, որ իրենց ձեռնարկին մայիս 23-ին ներկայ ըլլանք։ Նաեւ Ատոմը մեզի խաղերէն մէկը, որ պատրաստած էր, պարի մրցում էր, չորս տարբեր տեսակ պարեր, թամզարա, վալց, թանգօ եւ այլն, rock and roll, եւ շահող մը եղաւ եւ պզտիկ տրոֆէ մը շահեցան։ Հետաքրքրական իրիկուն մըն էր, շատ լաւ էր, շատ-շատ լաւ անցաւ։ Երեք հոգի պատուեցինք այսօր։ Ուրեմն, առաջին հերթին Արտեմիս Մկրտիչեանը պատուեցինք, երկրորդ հերթին Կարպիս Փալանճեանը պատուեցինք, իսկ երրորդ հերթին մեր թամատանը Ատոմ Մալխասեանը պատուեցինք։ Ռուբէն, այս հաւաքներուն իւրայատկութիւնը ի՞նչ է, ինչպէ՞ս կը տարբերի միւս ձեռնարկներէն։ Ուրեմն, ասիկա մենք ամէն տարի կ'ընենք, մեր Համազգայինի Ամանորը կը կոչենք։ Ընդհանրապէս մեր, չըսեմ միայն անդամներուն, համակիրներ կը կանչենք նաեւ, կը փորձենք մեր միութեան խումբերը մէկտեղ հաւաքել, այսինքն երգչախումբը, որ այսօր մեծ թիւով ներկայ է, պարախումբը դժբախտաբար ուրիշ բաներ ունէր, բայց ընդհանրապէս ներկայ կ'ըլլայ մեծ թիւով։ Թատերախումբերը կու գան, զանազան թատրոններու թատերախումբերը կու գան եւ մեր մնայուն անդամները։ So, մեզի համար յատուկ ձեւ մըն է, որ աս ամէնը միասին բերենք, երիտասարդութիւնը խառնենք աս խաւին, որպէսզի փոխանցեն եւ վառ պահեն։ Նաեւ ասիկա մեզի առիթ մըն է, վարչութեան գոնէ առիթ մըն է, որ մեր անդամներուն եւ համակիրներուն շնորհակալութիւն յայտնենք։ Շատ շնորհակալ ենք, վարձքը կատար կ'ըսենք վարչութեան այս շատ յաջող հաւաքին համար։ Շատ մերսի, Թամար, ձեր վարձն ալ կատար։ Համազգայինի համար աշխատիլը ինծի համար մեծ գոհունակութիւն կը պարգեւէ, որովհետեւ կը կարծեմ, որ Համազգայինը, ըլլալով մշակութային միութիւն, հայապահպանման կռուաններէն մէկն է, որովհետեւ հոն որեւէ մէկ անձ, երիտասարդ, չափահաս կամ աւելի մեծ, անպայման իր սիրած կամ նախընտրած բաներէն մէկը կը գտնայ՝ երաժշտութիւն, գրականութիւն, թատրոն, երգ, պար եւ այլն։ Եւ կը կարծեմ, որ ասիկա շատ-շատ մեծ, կարեւոր բան մըն է, մանաւանդ ներկայիս մեր հայ երիտասարդներուն համար։ Ուրեմն կը կարծեմ, որ ինչպէս միւս միութիւններն ալ, մշակութային, Համազգային մշակութային միութիւնը իր մեծ դերը ունի հայապահպանման գործին մէջ։ Շատ շնորհակալ ենք, կը շնորհաւորենք անգամ մը եւս։ Խնդրեմ, շնորհակալութիւն ձեզի։ Ատոմ, նախ կը շնորհաւորենք թամատանութիւնդ, իսկապէս շատ-շատ զուարճալի երեկոյ մըն է աս գիշեր, բայց առաւել այսօրուայ ձեր ստացած պարգեւատրումը, այդ յուշանուէրը, որ ստացաք, ձեզի համար ինչպիսի արժէք կը ներկայացնէ Համազգայինէն, վարչութեան կողմէ։ Նախ ըսեմ, որ բոլորովին անակնկալ էր, տունինները ոչ մէկ ձեւով, ոչ մէկ բառ, ոչ մէկ սխալ բառ, ոչ մէկ բան, անանկ որ իսկապէս անակնկալ էր։ Գիտես, դուն ըսիր արդէն, որ մեծ հօրս ճամբով ծնած օրերնէս մեր ընտանիքը Համազգայինի մէջ է։ Ուրեմն Համազգայինը ինծի պատուելը ձեւով մը ես կ'առնեմ ամբողջ իմին ընտանիքիս ըրած գործերը, հայրս, մայրս, մեծ մայրս, մեծ հայրս, ուրեմն այդ ձեւով զաւակներս ալ կը շարունակեն, այո, թոռնիկներս ալ հոն են։ Միշտ լաւ է, երբ որ կը գնահատուիս քու գործունէութեանդ համար, գիտես, եւ գոհունակութիւնը այն է, որ գիտեմ, որ կը բերեմ բան մը, գիտեմ, որ իմ պատճառաւս քիչ մը աւելի կազմակերպութիւնը առաջ կ'երթայ, քիչ մը աւելի կը զօրանայ, եւ ատիկա անձնական գոհունակութիւն է ինծի համար։ Մանաւանդ իմին շրջանակովս, թէ երէց ընկերներս հոս էին, թէ երիտասարդները, թէ զաւակներուս մէկ մասը, անհաւատալի բան մըն էր, անհաւատալի, այո։ Բայց ընդհանուր առմամբ այդ հանգիստ զգալը այսպիսի շրջանակի մը մէջ, կարծես ընտանիքին, մէկ ընտանիք ըլլանք եւ մաս կազմել այդ ընտանիքին։ Անպայման, մեր կեդրոնները եւ մեր կազմակերպութիւնները կը քալեն, որովհետեւ շարունակականութիւն մը կայ, ոչ միայն անդամէ անդամ, այլ սերունդէ սերունդ, եւ ուրեմն ինչպէս որ թոռնիկներս մէջտեղները կը վազէին հոս, նոյնպէս ես, մայրս ժողովի էր, հայրս ժողովի էր, Յուսաբեր, Գայրէ, մէջտեղները կը վազվռտէի 3-4 տարեկանի եւ ատտեղը մեծցանք։ Եւ ուրիշ բան չկայ, որ ատոր տեղը կրնայ առնել, ասանկ աւելի ուշ, աւելի մեծ տարիքով, եթէ մէջը իջնաս, նոյն զգացումը չէ, երբ որ մէջը մեծցած ես, եւ մէջը մեծցած ես, ուրեմն արդէն ընտանիք կ'ըլլայ։ Ամէն մարդը մեծ է։ Այո, քիչ մը կը վիճաբանինք, քիչ մը կը կռուինք, քիչ մը կը հաշտուինք, բայց ատիկա մեր առօրեայ կեանքին մաս կը կազմէ եւ ատենը շատ քիչ յուսահատ տուն կ'երթամ, բայց 5 վայրկեանէն ետ կը վերադառնամ, կ'ըսեմ՝ ոչ, մերինն է, պիտի շարունակենք վերջակէտ։ Շատ յաջողութիւնը մերին մեզի կը մղէ աւելի լաւին եւ ատիկա Այո, նպատակին։ Շատ շնորհակալ ենք, կը շնորհաւորենք։ Շատ շնորհակալ։